Fy enw yw Megan a ni yw Creu Cegau Coch Casblaidd. Dyma Gethin. Helo. Lexi. Helo. A Lowry. Helo. Hoffwn rannu gyda chi ein taith gyffroes o'r hybu y Cymraeg yn ein hysgol wrth geisio am y Gwobr efydd siarter iaith. Ysgol fach ydyn ni gyda 43 o blant, dim ond 4 ohonyn nhw sy'n siarad Cymraeg gartref. Felly, mae'r siarter iaith wedi helpu ni fel criw i dynnu sylw i'r pethau sy'n gallu hybu Cymreigdod yn yr ysgol a thu allan i'r ysgol. Dem gyda ni ar ein taith i'r Gwobr efydd. Mae gennym gwobrau ymdrech da. Dyma bwrdd gwobrwyo. Yn y banodd mae Bingin y mwnci yn dewis pwy i fynd gartre gyda am ben wythnos. Mae Bingin wedi dod gartre gyda fi 10 gwaith. Beth dan o ti, Gethin? Mae Bingin wedi dewis fi 8 gwaith a rydyn ni wedi cael hwyl ar ein fferm. Yn yr iaith, dryw yw ein gwobr ni. Mae pawb yn awyddus i'w hennill. Mwyn helpu plant newydd i'r ysgol, gyda'r iaith ac i helpu y plant bach. Mae gennym system buddies. Mae buddies yn siarad, darllen a chwarae gemau yn y Gymraeg. Dyma ein bwrdd arddangos i ddisgyblion, staff a rhieni i weld geirfa yr wythnos, patrwm peidio, fel 2 waith, peidiwch â gweud 2 waith, a testyn trafod yr wythnos. Wythnos hon yw pwy sydd yn mynd i ennill cwpan y byd. Ti di gael help skelters. Pwy sydd yn siarad Saesneg yn y coridor? Dydy'r staff amser brecwast a chwilio ddim yn siarad Cymraeg. Felly, creuwn ni gardiau geirfa i helpu nhw i siarad Cymraeg. Res, taclus! A wedi gos byddwch yn ofalus! Un ti o'r llall. Mae pob amser cinio ar dydd Gwener yn gyffroes iawn i bawb pwy bydd yn eistedd wrth y bwrdd bendigedig. Ni, Gethin! Ni sy'n eistedd wrth y bwrdd bendigedig! Hwrê! Ni sydd wedi siarad Cymraeg y gorau wythnos hon. Ar yr iard mae gennym lawer o hwyl. Cwch clonc. Beth yn canu bechgyn? Canon lan y siamdaioni, tiged niw a rili dos, dim ond canon lan y siani, canon dyn a canon nos. Ac o hyd gwrando ar gerddoriaeth Cymraeg ar ei iard, pwy yw band yr wythnos hon, Evan? Tsunami! Dydy'r iard yr ysgol byth yn dawel. Dyma ein gwefan i rieni i ddysgu'r iaith. Tybed beth yw fraidd y gorwythnos? Wyt ti'n hoffi gwisgo sbectol ti, Carys? Ydw. Wyt ti'n hoffi cwneri? Ydw. Rydym yn falch iawn bod ein taith wedi bod yn hwylus i bawb. Edrych ymlaen i'r daith nesaf, yr arian i datblygu
ein ethos. Diolch am wylio.